di lintas Koipam nih, Lembah Rawasari. Terjadilah dibongkar. Tuh, bikin jalan baru. Ayo bro, ikutin bro. Oh bro, mantap bro. Mobilku bergerak. Ya, nanjak terus bang. Ya. Mantap bro, dia nanjak tuh. Cakep nih. Ini nih mantap nih. Oh, nebang pohon bro. Di sini nanti dibikin jalan nih, jalan bagus nih, aspal nih. Dulunya. Nih, pohon dirubuh ini bro nih, diangkat nih, lihat ini. Tuh, bro. Rubuh bro. Ya, mantap bro. Weh, cepet banget dia ngerubuhin pohon. Mantap, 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 mantap. Oh, tuh masih dirubuh-rubuhin bro, pohonnya bro. Oh, kita liatin aja dari jauh, jangan deket-deket. Banyak. Weh, mantap didorong bro. Tuh, kita lihat bro dari jauh. Tuh, penebangan pohon nih. Ya. Mantap bro. Kita deketin lagi bro, dikit lagi. Tuh, wih, mantap. Ini nih baru nih. Hajar terus bang, bang hajar terus biar habis. Habisin bang. Nah, ini nih. Coba kita lihat. Ya, tarik bang. Yuk, nah tuh tenaganya bosku, tenaga kuda tuh langsung ambruk. Ini mantap nih digaruk. Tuh, wih, cakep bro. Mantap bro. Tuh, mundur lagi dia. Nah, ada yang lagi liatin nih, bang. Senang bang liatin ini bang, Miko ya bang. Resep bang. Oh. Kita oh iya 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 iya. Kita usaha lagi begini ya, jadi ada hiburan. Oke bang. Jadi sepi-sepi juga jualan sekarang ada hiburan di sini. Siap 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 bang. Iya. Tadi ada yang nonton tuh bertiga, katanya seneng nih baru ada hiburan. Liatin Bang Jack nih, ini lagi bawain apa nih Bang? Ayo. Dengan Bang siapa nih Bang? Dengan Bang Robe. Bang Robe, mantap. Bang Robe mau dibawa kemana nih Bang? Mau dibawa ke sono, ke rumah. Ke rumah Bang. Di Kepul. Oh, rumah di mana Bang? Lengkong Barang. Lengkong Barang. Oke Bang Robe, makasih Bang Robe. Yuk ikutin lagi yuk Bang Jack yuk, bersama penebang pohon nih. Dengan Bang siapa ya? Bang, lagi ngapain Bang? Oh, ini lagi ngisi bensin. Ngisi bensin kenapa Bang? Oh, ini kehabisan bensin. Kehabisan bensin Bang ya. Iya. Woi, mantap. Ini apa namanya Bang? Oh, ini senso. Tuh bro, senso namanya oh, bro. Iya. Ini lagi ada penebangan namanya pembongkaran. Pembongkaran apa namanya nih? Ini, Bang Nasim sedang motongin kayu. Eko udah nyampe di sana bro. Oh bro. Bikin jembatan bro, mantap. Yuk bang. Bikin jembatan bro, ternyata bro. Tuh. Bikin jembatan bro. Iya. Ayo bang, semangat bang. Ntar kalau udah berhenti ngobrol-ngobrol bang sama saya bang, sambil ngopi. Bro, ini bikunya kayaknya udah selesai nih. Operatornya kayaknya udah ini nih. Udah lelah. Coba nih. Yuk ikutin Bang Jack yuk. Deketin operator nih, mau nanya-nanya operator. Udah. Bang. Udah. Dengan Bang siapa nih Bang? Saya boleh nanya nggak Bang? Nah, nih Bang Jack ketemu operatornya nih tadi, cuma lihat-lihat doang. Mau minum dulu Bang? Bang, silakan Bang minum dulu Bang. Istirahat dulu Bang. Ntar Bang Jack pengen ngobrol-ngobrol dikit Bang. Iya. Dengan Bang siapa nih Bang? Inan. Bang? Inan. Bang Inan. Bro, ternyata operator ini beko namanya Bang Inan nih. Bang Jack baru kenal nih. Ini mau dibikin apa nih Bang? Badan jalan ini. Badan jalan. Wih, mantap Bang. Menuju mana nih Bang? Mana itu dari sana? Wah, ada berhenti nih, enak nih tuh. Dengan Bang Inan, orangnya ganteng nih bro. Tuh, Bang Inan istirahat. Oke bro, Bang Inan mau istirahat dulu nih. Bang Jack jadi nggak bisa ganggu dia. Oke bro. Makasih Bang. Ini bro nih, ternyata ini nih mandor-mandornya nih. Nih keamanannya nih. Tuh ganteng kan keamanannya. Pak, dengan Pak siapa nih Pak? Pak Asep. Pak Asep. Oh ini nih keamanannya Pak Asep nih. Mantap Pak. Bapak keamanan dia Pak? Siap. Oh mantap, ada keamanannya bro. Biar aman di sini, mudah-mudahan aman bro di sini. Nggak ada gangguan apa-apa nih bro. Tuh ini dengan Bapak siapa nih? Ini Bapak siapa nih Pak? Bang Rohmat. Bang Rohmat. Ya, tukang ngangon beko. Tukang ngangon beko. Nah ini nih yang ngangon bekonya nih katanya nih. Bang Rohmat tuh ketawa-ketawa dia seneng kayaknya nih. Pokoknya biar senang tuh, badannya subur, sehat. Alhamdulillah. Nah ini dengan Bang siapa nih Bang? Pak Hendrik Pak. Pak Hendrik tuh. Ya. Ini sebagai apa nih? Ya biasa ngangon beko juga. Ngangon beko juga. Ya. Mantap. Oke, makasih ya. Pak Hendrik. Yo. Oke bro, Bang Jack udah ngobrol-ngobrol tadi sama operator beko, sama keamanannya juga, sama Pak Hendrik tukang ngangon beko katanya, sama Bapak siapa tadi? Bang Rohmat. Bang Rohmat juga ya. Oke bro, makasih udah ngikutin Bang Jack, liatin beko. Jangan lupa like, comment, subscribe gratis. Dadah.